nami Poltak Nababan, ina nami di Boru Simamora. Laho mangalului uluan di tonga-tonga ni desa Sipultak on. Tangkas do diparhatopot roha nami Tuhan. Ho do nampuna huaso. Ho do Debata partanobaton nami. Jumolo do hubuka hami ulaon nami on marhite acara kebaktian na pinatupa ni huriam. Ai tung tangkas do Ho parhatopot hami Tuhan. Ho do na patulushon angka sangkap ni sude na mangido tu jolo ni adopan. Marhite i ma Tuhan di tonga-tonga ni parsaoran nami, hupaunduk hami do simanjujung nami. Marhite pangkirimon nami, huboan hami do ama nami on tu jolo ni adopan, Tuhan. Molo sian gogo, ndang tuk gogo nami. Molo ala ni sijamaon ni tangan, ndang tuk tong sijamaon ni tangan nami. Alai sada do pos ni roha nami Tuhan. Molo ro hami mangalualu di bagasan haporseaon nami di Ho, sai na jaloonmu do tangiang pangidoan nami. Jala hatam do na huparhatopot hami. Molo marpungu hami tutu dua manang tolu halak marhite-hite goarmu na di tonga-tonga nami do. I do pos ni roha nami Tuhan. Marhite somba dohot elek-elek nami di Ho, sai lehon sanggul hamonangan di ama nami on. Tongon di tanggal 8 bulan 6, patupaon ni pemerintah desa Sipultak on ma pemilihan kepala desa. Jala huboan hami ma ama nami on tu jolo ni adopanmu Tuhan. Ndang adong na boi tulus na sinangkapan ni roha ni jolma anggo ndang marhite asi ni rohamu. Antong huparhatopot hami do i tangkas marhite-hite haporseaon nami dohot pangkirimon nami. Laho do roha nami ale Debata marpanatap tu baritam na uli i di bangso Israel. Sai dipillit Ho do na gabe angka uluan na hombar tu lomo ni roham. Ai molo jumpang uluan na marhabiaran di Ho, jumpang ma dame dohot las ni roha di na marluat-luat. Hubereng hami do i jongjong nang di hadirion ni ama nami Poltak Nababan dohot ina nami Boru Simamora dison. Di Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami do. Amin. Amin. Na mandok mauliate tu adopan ni Debata. Ala tongtong godita dilehon hahipason. Marolopolop baru tordinta roha mubere tu tonga ni bagas nami, tonga ni alaman nami. Di cita-cita ni roham di na mangalului panggomgomi di desa Sipultak on. Bere tangiang nami, dipasupasu Debata ma ho. Sai lumobi ma ho maralohon dongan, monang maralohon musu. Disahapon Debata ma di ho ngoni, di saluhutna, di sangkapmi dipatulus Debata ma i. Jumpang ma di ho harajaon i. Dipasupasu Debata ma damang. Margogo ma ho laho mambuat soara. Anggo hami angka tulangmu na di Sipultak on, na di Timbul on, manang na ise pe manungkun bere nami, iboto nami. Las roha ni badan, alai tangiang nami tu Debata. Hupaborhat hami ma on. On ma ulos bulang-bulangmu laho mangalului kapala desa di Sipultak on. Jala ulos topi, manompi na uli, manompi na denggan ma on. Dipasupasu ni Debata, jumpang na tinalahanmu, dapot na niluluanmu tu joloan ni ari on. Gabe ma las ni roha, olopolop di hita. Lumobi ma di bere nami dohot di boru nami. Hupasahat hami ma bulung, pasahat ma. Jadi mauliate ma. Songon i do santabi ma, molo tung hudokkon pe bere, ba so tung masih aha nangkin tondinta ke. Jadi hami nuaeng dison nangkiningan nunga dihatahon ompungmu, i ma ulos topi dohot ulos bulang-bulang na mangalului angka sangkap ni rohanta. I ma na naeng panggomgomi ho di desa Sikutak on. Laos songon i do hupasahat hami ni on topi manang tahulu harajaon i, asa dapot ma i antong tu angka ari na mangihut on, asa di jolo ho sihuntonon, di tongatonga ho siharimbuan, di pudi ho na boi sipaimahon. Jadi santabi, las ma roham, dapot ma angka na niluanmu, sai manjangkon ma na on tangiang nami angka hulahulam da bere da. Tutu. Bagus kan ni buah apa? Pahala rese jadi. Saktak kidu bah. Nah, jadi na pasti kau udah dah. Di boru nami. Hupasahat hami songon dengke simudurudur. Dengke iyo. Gandeng dengke marmudurudur ma sude ragak di Sipultak. Di na mamillit damang gabe kepala desa di Sipultak on. Lului ma saluhutna. Alomi gabe donganmu. Donganmi tong donganmu saluhutna. Jumpa ma na dinalahan dapot na niluan. Molo tung songon i pe hubaen hami. Dengke simudurudur, dengke sahat, dengke tio, laho panganonmuna. Bersama Amanta Debata dipasupasu ma i. Gabe jumpa na dinalahan dapot na niluan. Horas ma hamu na manganto, hipas hami na patupa. Boti ma. Berem. Tinggal patupahon. Pada lakukan apa ini? Jumpa ma saudara. Iya. Lawa rupamuna. Di na mangido tangiang hami sian hamu. Marhite na salah kepala desa ni on angkingkon. Sai disampot waktu itu, pangidoan nami. Bukan mau batok itu, itu hari. Songon i pe rupana. Angka raja ni hulahula. Tadi sama martulis. Ndang na marholi, na i do rupana. Asa pamonang ma i tu daging saudara ma di. Sipala ma i bulu ma di hama sipala kuli. Horas ma hami gellengmuna na patupahon. Sai tu hipasna ma hamuna hulahula nami na manganhon. Boti ma. Emma tutu.